Itu kok dipagunoan tangan awak tu kaduo ni, sabalah ni mamaciang kaki, ni sabalah ko mamaciang kapalo, mambuang tangan awak tu ka kapalo e. Yang lapen, yang sabalahnyo kan bisa dipaciang kaki tu. Ko tangan basuruik se ciek. Ulang liek. Imbek sambuik tu ah. Jadi tangannyo sambuik ah. Ha. Jujur lah kaki anak tu lah. Randang lah balabeh tu, Stek. Awak ado singkek pendek, agak gagek, Sek, Mat. Inyak lah, ha. Nyo kelebihan dek nyo panjang itu, Mat. Oi, inyak. Janlah bagageh-gageh saketek. Ndak eloknyo, balambek-lambeknyo dicari. Piak baraja. Lambek-lambek nak basoboknyo, dak ado niaik awak nak manganaikan kawan latihan awak tu doh. Piak mancari. Jan baniaik nak manganaikan adiak malah. Jan baniaik nak mangunci-ngunci adiak. Ayah 3 jam dak baranti, dak sasak angok ayah. Caliak ayah mai jo Pak Neri lah. Jan mangka-mangka, manyo kalau mangka dak dapek pelajaran dari anak. Nah, contohnyo kalau lah tasakik, kito mangareknyo lah. Tangannya lembek macam tu, ah. Bolah tagak malah nah. Nah, manyakan mon. Duduak-duduak, heh. Alah, pamanek. Nah, lah istirahat lo.